Doctor Dee est laeta. Cur est Doctor Dee laeta? Doctor Dee est laeta quod it ad amicam. Amica est Magistra Patrick. Doctor Dee it ad insulam amicae in aeroplano. Doctor Dee in aeroplano it ad amicam. Nomen insulae Magistrae Patrick est Assisi. Doctor Dee it ad insulam Assisi. Euge ad amicam it. Nunc Doctor Dee adest. Doctor Dee est in insula Assisi, cum amica Magistra Patrick. Euge. Nunc Doctor Dee est in insula Assisi. Amica Magistra Patrick adest. Euge! Magistra Patrick et Doctor Dee laetae sunt. Laetae sunt. Doctor Dee et Magistra Patrick ambulant. Sunt multi flores in insula. Sunt flores rubri. Sunt flores purpurei. Sunt flores aurantiaci et flores crocei. Doctor Dee ambulat per flores. Magistra Patrick ambulat per flores. Doctor Dee et Magistra Patrick ambulant per flores. Flores sunt pulchri. Sunt valde pulchri. Doctor Dee est laeta. Nunc amicae currunt. Magistra Patrick currit. Doctor Dee currit. Et currit, et currit, et eheu! Doctor Dee florem delet. Magistra Patrick non est laeta. Magistra Patrick est irata. Eheu! Nunc amicae currunt circum insulam. Doctor Dee currit. Magistra Patrick currit. Doctor Dee et Magistra Patrick currunt. Nunc tempus est natare. Doctor Dee est laeta. Magistra Patrick est laeta. Doctor Dee et Magistra Patrick natant. Per aquam natant. Doctor Dee natat. Magistra Patrick quaque natat. Amicae per aquas natant. Dr. D est laeta quod natat. Magistra Patrick quoque est laeta quod natat. Amicae natant et natant et natant. Magistra Patrick sub aqua natat. Dr. D sub aqua natat. Euge. Amicae laetae sunt. Nunc amicae currunt iterum. Magistra Patrick currit. Dr. D currit. Et eheu! Dr. D florem iterum delet. Magistra Patrick non est laeta. Magistra Patrick est irata. Est valde irata. Eheu! Nunc Magistra Patrick est irata, sed Magistra Patrick flores movet. Magistra Patrick flores movet. Et iterum Magistra Patrick flores movet. Magistra Patrick movet flores purpurei. Magistra Patrick flores purpurei movet. Nunc flores sunt in loco novo, quod Magistra Patrick flores movet. Euge! In loco novo sunt. Magistra Patrick et Dr. D sunt laetae. Per flores currunt. Sed nunc Dr. D domum it. Dr. D domum it. In aeroplano Dr. D domum it. Vale, Magistra Patrick. Vale, Dr. D. Dr. D in aeroplano domum it. Euge, Dr. D est laeta. Dr. D domum it. Et euge, est domus Dr. D. I hope y'all enjoyed this little video. As usual, you can ask any of us Latin teachers about any questions you may have. Valete omnes!